Монгол һарын литээр зунай хаһа онсо сагһаа эхилдэг. Буддын шажантанда буянта һара эхи абаа. Энэ һарада хүнэй хэһэн үйлэ хэрэг бүхэниинь 100 000 дахин хүсэтэй болодог. Буддын шажанай түүхын ёһоор энэл һарада Будда Шигэмуни мүндэлжэ, гэгээрэлдэ хүрэжэ, нирваанай дүрэ үзүүлжэ, наһанһаа нүгшэһэн юм. Һүзэгшэд буянта һарын хугасаа соо дасан ошожо, гороо хэжэ, бурхандаа мүргэжэ, бэеэ мүн ухаан бодолоо арюудхаха, гол түлэб буян үйлэдэхэ гэжэ оролдодог. Үри хүбүүдээ дасанда сугтаа ерээд лэ, харуулаад лэ, иимэ-иимэ буддын шажантай мандууд байнабди. Тиихэдэ иимэ-иимэ буян хэрэгтэй байна. Тиихэдэ энэ үри хүбүүдтээ харуулжа ябахадаа ехэ һайн байха. Буянта һарада олон һүзэгшэд масаг сахидаг. Мяха эдихэ, архи тамхи татахань тон харюутай. Муу зангаа орхихо, заһаха гээшэ буян үйлэдэлгын түрүүшын алхам болоно. Ямар шажантай хүн байгаа һаа, бүхы зонуушье туһалаад лэ, сэдьхэлынь һайн тээшэнь болгоод лэ, иигээд лэ бүхы манай ламанарнай ябагты гээд лэ ходо зорюулжа байдаг гээшэ даа. Тиихэдээ бүхы тэрэ ажал ехэ ябуулагдажа байдаг. Та бүгэндэ бодоһон сэдьхэл һанаан бүтэхэтнай болтогой. Ом мани бадмэ хум. Буянта һара июниин 17 болотор үргэлжэлхэ. Тиихэдээ ламанар һануулна: энэ хугасаа соо ганса дасан дугануудаар ябаха бэшэ, харин эгээл шухалань зондо туһаламжа үзүүлхэ, амитан бүхэниие хайрлаха энэрхы сэдьхэл түрүүлхэ хэрэгтэй. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Анастасия Шадрина, Буряад ТВ, Шэтэ хотоһоо.